Nĩna wĩkwatyo kĩoko kyaku nĩ kyakwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya na moko elĩ. Tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ kĩokonĩ twĩ wa kana, na masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ndongoi sya kĩũteti ngalĩkonĩ ya ũlei nĩsyaumanĩa syĩko sya ithokoo ila inakũsĩĩwe kũya kauntinĩ ya Homa Bay, ĩla ikundi ya Linda Mwananchi ĩnavikĩte ku kũtwaĩĩsya ndambũka ya kĩũteti. Atongoi aa matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front Stephen Kalonzo Musyoka na ũla wa PLP Martha Karua nĩmaweta kana kũtũmĩka kwa mbũlĩli kũvalany'a mbũmbano sya atongoi ma ũlei nĩkũtonya kũete mũisyo wa ũthasyo na kũmina ũũmwe wa nthĩ ya Kenya. Mwaka Mweũ nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Ya kĩũteti ya Linda Mwananchi nĩsyokĩlya wasya wasyo kwelekela kwongeleka kwa syĩko sya ithokoo sya kĩũteti isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, maiweta kana kĩĩ ta kĩkonzya ũũmwe wa Akenya na kũvinyĩĩa ũthasyo woo. Within a remarkably short period, Kenyans have witnessed reported attacks involving former Deputy President Rigathi Gachagua in Rongai constituency, Nakuru County, an attack involving Dr. Fred Matiang'i at Mulot in Bomet County, and the horrifying violence surrounding the Linda Mwananchi rally in Homa Bay and previously in Keumbu in Kisii County. Incidents of political violence witnessed in different parts of Kenya can no longer be dismissed as isolated confrontations between rival political supporters. Taken together, they reveal a disturbing pattern that raises fundamental questions about the neutrality of our security institutions, the protection of constitutional freedoms, and ultimately whether Kenya is being adequately prepared for a peaceful, free, and credible general election in 2027. Maineena na andĩki ma maũvoo, atongoi aa nĩmaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya mũno kwona atongoi ma ngalĩko ya ũlei, andĩki ma maũvoo ũndũ ũmwe na ene nthĩ maivĩthũkĩwa, na vala makũlya ũkunĩkĩli wĩkwe, ala meũkwatĩkana na mavĩtyo mayosewa matambya mai ma kĩ-mĩao. These incidents require independent investigations. Of particular concern are accounts that some attacks occurred in the presence or within the operational reach of police officers. The government must explain how organized groups of armed civilians can repeatedly mobilize, move openly, attack political leaders, journalists, citizens, and even police officers, and apparently operate with such confidence. Ngwatanĩo ĩno ya ũlei nĩyatangaasa kwambĩĩa nzama yĩ mwanya ya kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani mũnene, na vala mekũete vamwe nĩ ianda kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana ũnyuvani ũsu ũkethĩwa na umĩlu. We are calling on people of goodwill to join us in forming a people's forum for electoral preparedness that will be coordinated by the former Chief Justice, Honorable David Maraga, former Attorney General, Honorable Justin Muturi, and Honorable Karori Omondi on the 9th of October 2026. I repeat, the three will be coordinating a people's forum which has been scheduled for the 9th of October this year. The future of Kenya will not be determined by militias or fear. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta Mwaka Mweũ. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwaweta kana Mũsumbĩ Ruto etũmĩa minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen na Raymond Omolo kũete mbũlĩli mbũmbanonĩ sya kĩũteti, kwananga mũuo na kũũmĩsya ene nthĩ nĩ kana kũkwata mwanya wa kũkuĩĩsya ũsakũani wa mwaka tũendete wa 2027. Gachagua ayasya kana mĩvango ĩla President Ruto ũkwenda kũtũmĩa ĩvyĩsya matunda na ũnyuvani ta waĩlĩte kũtwaĩĩw'a nĩ nginya, kana ũnyuvani no nginya ũtwaĩwe ũndũ vaĩlĩte, na ethĩwe kana President Ruto ethĩwe eyũmbanĩtye kũsindwa ũnyuvaninĩ ũsu wa mwaka wa 2027. Gachagua aneenie kĩu kavindanĩ kala ĩkomanĩte na ateti ma kyama kya DCP kuma kaũntĩnĩ ya Laikipia mũsyĩ kwake kaũntĩnĩ ya Nyeri. Karo Mũnyoki nĩ mũandĩki witũ. Gachagua nĩwamũtũla mũtĩ President William Ruto aiweta ta we wĩthĩĩtwe aitũmĩa Kipchumba Murkomen na Raymond Omolo kũete mbũlĩli kũlw'a nduthi mĩkutanonĩ ya kĩũteti ta nzĩa ĩmwe ya kũendeea kũvuĩa ithokoo nĩ kana kũkwata ĩvuso ya kũkũĩĩsya ũsakũani wa mwaka ũkĩte wa 2027. Aineenea kũya kauntinĩ ya Nyeri kavindanĩ kala ekomanĩte na amwe ma ateti kyamanĩ kya DCP kuma kauntinĩ ya Laikipia, Gachagua nĩwamũtavya President William Ruto eyũmbany'e kwĩnũka mwaka ũkĩte, na kana ũsakũani wa nthĩ ya Kenya wĩkalea kũendeea nũndũ wa syĩko syake sya ũseleke. Na hii vita yote analete ya wahuni akitumia Murkomen na Raymond Omolo. Anataka kususha ghasia ndio uchaguzi iahirishwe for 2 years aendelee kwa kiti because amejua anaenda nyumbani. All these goonisms you are seeing, they are 104 gangs. They are being funded by Murkomen and Omolo to cause chaos in the country so that they can postpone the general election. And that is why umeona huyu chairman anaitwa Ethekon, ni mtu ya Ruto, akisema ati kama iko shida uchaguzi hawezi fanyika. And then wamekubaliana na Ruto, "We toa ghasia, lete fujo, alafu mimi niahirishe uchaguzi." I want to tell Ethekon, the constitution of Kenya is very clear that an election for the president and all other leaders must be held every 5 years. O kavindanĩ kau, Gachagua nĩwaweta kana ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza wĩthĩĩtwe wĩ mũthũku mũno, na kĩtuminĩ kĩĩ nũkũendeea na kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmaasya mũĩkĩĩo woo kũla kwĩ Ruto kĩthitonĩ kya kũalyũla ũtongoi wa nthĩ ya Kenya ũnyuvaninĩ ũkĩte. In these areas, kwanza hii ya mlima, will persuade everybody to vote against Ruto. Will persuade everybody to be on our side to the extent that Ruto atakosa agents. Akitafuta mtu ya kusimamia kura yake anakuta haku, si ndio? That's what we are going to do. We are not saying tutazuia agent. No, we are saying atajaribu kuuliza nani atakuwa agent. Mtu anasema, "Wacha nifikirie." Akimuuliza anasema, "Wacha niulize bibi." Kwanza ukisikia mtu amesema, "Wacha niulize bibi," hiyo maneno amekataa. Unajua, mimi najua hii watu wetu. Ukienda kununua plot na mtu hataki kuuza, anasema, "Ni sawa, nimesikia. Wacha niongee na ma." Unajua amekataa? O ĩngĩ, Gachagua nĩwaumbũla kana ve amwe ma atongoi malikile silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, na ũsu waĩ wonany'o mũseo wa kana President William Ruto ndatongoesya ĩvinda ya kelĩ nthĩ ya Kenya, nũndũ nĩmesĩkĩe nĩ ene nthĩ ti atongoi aseo. Saa ile hii Junet Mohamed, huyu Professor Makau Mutua, huyu Oburu ameenda kwa Ruto, ndio tulijua Ruto ameanguka, tumemshinda. Those people are bad omen to any leader. Any side they, walikaa na Raila for 5 years. Raila anakuwa na umaarufu. Hiyo watu wanachokora because they are bad omen. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV nĩ Karo wa Mũnyoki. Mũthenya ũmwe ĩtina wa mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kiharu, Ndindi Nyoro, kũthama kyamanĩ kya UDA na kũlika kyamanĩ kya People's Party of Kenya, mũmbunge ũũ nĩwambĩĩisye kũkũnĩa malĩve kyama kyake. Aitwaĩĩsya ndambũka kĩsionĩ kya Mũkũyũ kĩlionĩ mbunge kya Kiharu kaũndĩnĩ ĩsu ya Murang'a. Aineena na ene nthĩ, Nyoro easya kana nthũ ya Kenya nĩ President Ruto, ũla wanangĩte mĩkalĩle yoo ya kĩla mũthenya kwa kwambatya ngalama ya mĩkalĩle, vala ĩngĩ ũkwathana kũtambũka isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kũelesya ene nthĩ ũvalũku wa President Ruto. Ndambũka ya Nyoro yũkaa masaa mavũthũ ĩtina wa amwe ma atongoi kũweta kana kyama kĩĩ kyake kĩetetwe kũaany'a kula sya ngalĩko ya ũlei. Mwaka mweũ na maũvoo. Kwa ĩlaa ya mbee ĩtina wa kwoseleela ũtongoi wa kyama kya People's Party of Kenya, mũyũmba wa kĩlio mbunge kya Kiharu, Ndindi Nyoro, nĩwonany'a wendi wake wa kwenda kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte wa 2027. Mnasema ni one term. Wacha nione, wacha nione, wacha nione, wacha nione, wacha nione, wacha nione, wacha nione. Nyoro nĩwamũtũla mũtĩ President William Ruto aiweta kana ũtongoi wake ta wetethetye mathayũ ma Akenya, vala wamwatha kũmwony'a kĩkũngũ kya ũteti ĩvindanĩ yũkĩte. Mimi nataka nitangaze hapa, adui yetu kama Kenya ni adui mara mbili. Adui ya kwanza ni uongozi duni ambayo imeletwa na serikali ya William Ruto. Na ndio tunasema hivi sasa tukiwa Murang'a, tunaongeza speed ya kwenda Sugoi. Tunaiweka speed ya 10,000 kilometers per hour. Nyoro yĩngĩ eweta kana kĩeleelo kyake nĩ kũthũkũma e mũamba na atongoi onthe ma ũlei, na vala waleana na mĩvango ya onthe me kyamanĩ kya UDA ala matonya kwenda kũsemba kwĩvitha kyamanĩ kya The People's Party of Kenya. Viongozi wa ile wheelbarrow, ati wakati niliongea, kwa sababu wanataka kuonyesha walikosana na viongozi wengine kwa upinzani, ati wanaanza kuniambia congratulations. Mimi nataka niseme hivi, kama Ndindi Nyoro, kama wewe uko katika wheelbarrow, uko katika hii serikali sasa, na wewe kazi yako imekuwa ni ya kutukana viongozi, kama wewe umetukana Mheshimiwa Rigathi Gachagua, People's Party haina nafasi yako. Enda msikizane na yeye. Ka fitina na mtu. Wale wanafikiria ati watakuja kujificha ficha hapa, I want to tell them, I have a bigger agenda. I have more work on my plate. Kama mlikosana na mheshimiwa yeyote, na especially wale wamekosana na Mheshimiwa Matiang'i, mnamtukana. Nyinyi mumetukana Mheshimiwa Kalonzo. Nyinyi mumekuwa kazi yenu ni kutukana Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mnajua kwake nyumbani, muende msikizane na yeye. People's Party haina nafasi ya watu wa matusi na watu wa fujo. Mũyũmbe ũũ nĩwawetaa kana ve na vata atongoi ma ngalĩko ya ũlei kwĩkala vamwe na ĩtina maimantha ũmwe woo na ũla ũkaũngama kũsindana na President William Ruto nyuvaninĩ ũsu ũkĩte. Sisi kama opposition, wote tuungane. Tusikuwe kuna function hii na ile ingine. Wote tukae kwa meza. Na tutoe kiongozi mmoja mwenye atawania urais. Na tutoe mwingine mmoja mwenye atakuwa naibu wake wa rais. Tukienda August ya next year, tukue opposition iko na only one candidate, ndio tumalize hii safari ya kupeleka hawa watu wamepora Kenya Sugoi mara moja. Mũyũmbe ũũ ethĩwa ayĩendeea na ndambũka syake kĩlĩonĩ mbunge kya Kangema, kaũndĩnĩ ĩsu ya Murang'a, mũthenyanĩ wa Wakyumwa. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Too Mwaka Mweũ. Atongoi kuma Ũkamba nĩmakũlw'a maeke kũvindya kavindanĩ kala mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front Stephen Kalonzo Musyoka ũkũumwa nĩ amwe ma ateti kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Wĩtano ũla waumwa nĩ mwene kĩvĩla wa Avocado Summit Ernest Kioko Ngunga, vala aineena kavindanĩ kala ĩtambũkĩte kyathĩnĩ kya kũmina masomo kwa amanyĩw'a ma kĩsomo kya kombyũta, ala nĩ amũika ala manaminie kĩlasi kya form 4 ũndũ ũmwe na ala akũũ kuma wodinĩ ya Kiteta Kĩsaũ, na kũlya mbaĩ ya Mũkamba ĩthĩwe na ũmwe. Titus Makau na maũvoo. Ngunga na ũla ũvikĩte kanisanĩ wa ABC Tawa kyathĩnĩ kya kũmina masomo kwa amanyĩw'a ma kĩsomo kya kombyũta, nũumya ũkũlyo kwĩ atongoi ma ĩlembeta ya Ũkamba kũeka kũkilya kavindanĩ kala mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ũkũumwa nĩ amwe ma ateti kuma Ũkambanĩ. Aiweta kana ũla ũkũuma Kalonzo nũkwonanwa nake. Nĩsaanĩw'a mũno ajũmbe maoni. Mheshimiwa witũ, mũsumbĩ witũ Kalonzo ayĩumwa nĩ opponents maitũ na ivindi. Nye nĩngwenda kwasya kana nĩũngamĩte na Kalonzo, na mũndũ ũla ũnũũneenea Kalonzo vaa naĩ, nĩtĩĩkala nthĩ atũtavye evũthya mũsumbĩ witũ nĩkĩ, na tĩimũtavya kana vaa kwitũ Mbooni nĩ va Wiper, na vai ngewa ĩngĩ yĩsa kũewa. Nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ vala wamathuthya amũika kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula, nĩ kana kũmatonyethya kũmũsakũa Kalonzo kũtw'ĩka president wa nthĩ ya Kenya ũsakũaninĩ ũkĩte. Kĩla kĩngĩ ngwenda kũkũlya andũ ma Mbooni mũno vyũ, mbee, kĩla mũndũ a make sure ena kula, nĩ kenda 2027 tose ũsumbĩ. Amwe ma amũika na ala matetheka na kĩsomo kya kombyũta nĩmaweta yu mena ĩvuso ĩseo ya kũmantha myanya ya mawĩa maovisinĩ, vala nthĩnĩ wa ũneeni woo maweta kana mo me ĩtina wa Kalonzo. Tunasoma, and then inasaidia na walipoteza hiyo opportunity, warudi tena, ikikuja tena wa join, and then itawasaidia kwa future. Unaweza apply anywhere kazi, alafu inaweza kusaidia hadi pia, like, unaweza jianzishia kazi juu uko na hiyo skill na ikusaidie sana. Naweza apply kazi in any company. Nĩtũthi kũ apply wĩa kũu makambuninĩ na kombyũtanĩ vala tũtonya. Andũ ala maendee na ũthiũũkya ndeto sya kwasya kana nĩtwĩsĩ nĩmekwenda kũka kũu kwitũ ngalĩko sya tũlĩmanĩ no kwondũ wa kũtũete mbesa. Ithyĩ nĩtũkwasya mbesa syũke, but ithyĩ andũ ma kũu Mbooni kana Makueni, ithyĩ twaĩtye nĩ one term. Twĩ na ndeto mbingĩ, twĩasya Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩwe mũsumbĩ ũla ũkĩte wa ũkua kĩvevelo kya ũtongoesya nthĩ yaitũ ya Kenya. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kanisanĩ wa ABC Tawa sub-kaũntĩnĩ ya Mbooni, kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩyatũla mũtĩ minista wa ũthũkũmi Doctor Alfred Mutua kwa kũtambũka sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5 atambĩte kũkũlya ngavana wa oyu Mwandu Wavinya Ndeti. Minista mũvĩanĩ wa ũiiti kaũntĩnĩ ya Masakũ Justus Kasivo easya ĩtambya ya Mutua nĩ ya kũvũthĩĩsya ngwatanĩo ya silikalĩ nene na ĩla ya kaũntĩ, aikũlya vethĩwe na ndaĩa, ũneenany'a na kũatĩĩwa kwa mĩtalatala ĩla yĩkĩĩtwe. Ayasya silikalĩ ya ngavana Wavinya yeethĩie ũthũkũmi mũvalũku kuma kwĩ ngavana wa vau ĩtina, Doctor Alfred Mutua, na yu nĩyaĩlĩte ũthũkũmi mũvĩanĩ wa ũiiti. Yesterday, the Cabinet Secretary for Labour, Doctor Alfred Mutua, visited our county referral hospital, among other areas, without according the county government the requisite courtesy of paying a courtesy call on Her Excellency the Governor, as would ordinarily be expected when a senior national government official visits any county. While we welcome and appreciate visits by the national government officials to Machakos, such engagements should be undertaken in accordance with established intergovernmental protocols and with due respect for the office of the governor and the structures of the county government. We also have intel that the former governor is planning tours around the county, especially within the facilities, with an aim of tarnishing the progress made by the current administration. Just to bring up to speed, a number of health projects were left stalled by the former governor's administration, and which the current governor, Her Excellency Wavinya Ndeti, has been reviving over the last 4 years. This includes incomplete health facilities, promotion backlogs, some spanning more than 10 years, for our officers, huge pending bills with KEMSA and other suppliers, dilapidated medical equipments, among others. Machakos County has transformed health sector. As the current Cabinet Secretary for Labour, we call upon Doctor Alfred Mutua to stop politicizing health services in Machakos County and first work on addressing the ongoing national industrial action by nurses and clinical officers. I'll take this opportunity to present the key achievements of the Machakos County Department of Health over the last 4 years. Over this period, we have made significant and measurable strides in transforming the health sector, improving access to quality healthcare, strengthening our health workforce, expanding infrastructure, modernizing our facilities, and enhancing accountability efficiency in the management of health resources. These achievements reflect our commitment to building a stronger, more responsive, and people-centered health system, while ensuring that the people of Machakos can access quality healthcare as close to home as possible. Governor Wavinya administration has undertaken an unprecedented expansion of health infrastructure across Machakos County. We have constructed 26 new health facilities across Machakos County and upgraded 49 existing facilities, bringing quality healthcare services closer to our people and improving the environment in which healthcare is delivered. Access to medicine is one of the most important measures of a functioning health system. The current administration has therefore significantly increased investment in medicines and medical supplies. In the financial year when Governor Wavinya took power, which is 2022-2023, the annual procurement budget for medicine stood at approximately Kenya shillings 128 million. Today, this collection has increased to over 290 million per year. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni nĩyathanie kũtetheesya maũndũnĩ ma mathiko kwa mĩsyĩ ĩla manaaisye endwa moo mbanganĩ ya lelũ ĩla ĩneekĩkie Maumba Kĩlĩlĩ Kalamba Wakatano mũvĩtu. Kĩĩ kyeethĩiwe kavindanĩ kala kweethĩwa na kyathĩ kya andũ ma mũsyĩ kavindanĩ kala meekomanĩte vamwe kĩsionĩ kya Nthongonĩ kũya Kibwezi kya umĩlonĩ wa sua kwa syathĩ sya mboya na kũmalilikana endwa moo. Mũlei Mũlinge nĩevikĩte ku. Mena kĩo kingĩ, andũ ma mĩsyĩ ĩtĩtwe nĩ andũ moo nĩmaweta kana mbanga ĩsu ya Wakatano mũvĩtu nĩnamakũnie mũno. Ukiangalia wenye waliachwa, waliaga dunia kama mababa ndo walikuwa the breadwinners, na ndio walikuwa wana facilitate education, na hizo familia zina watoto wadogo, wamama wengine hata wajui wataanzia maisha wapi. So mimi hata alikuwa ameniambia anarudi, sikuwa naona kama wanaweza pata ajali. Wanakaa kama wamechanganyikiwa. Wanaongea stories za kiajabu. So hao manusura bado wanahitaji counseling services, because bado they are traumatized. Mĩsyĩ yĩkaĩla andũ ma ngoo sya ũlau kũũngama namo maithika endwa moo Wathanthatũ ũũkĩte. Mi naona sasa hata mimi sijui nitafanya nini, kwa sababu huyo mtoto wangu ndio alikuwa tegemeo na hata sina mwingine, na huyo bibi yake pia hana kazi. Silikalĩ ya Makueni yĩendee kũĩkĩĩthya kana andũ ala manaũmĩie mĩito mana amwe ma atongoi namo nĩmekaĩla mateleva kwĩtha me metho malelũnĩ. Madriver wote, waendeshaji wa motorbikes, everybody ambaye anaingia kwa barabara, tukue careful. Wewe mwenyewe ulichunge na uchunge wale ambao umebeba, na pia uchunge raia ambao wanatembea na miguu. Ile ya muhimu kwa wakati huu ni kufariji na kupatia familia pole. Mũtongoi TV kuma Nthongonĩ Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana amũika Kitui nĩmakũlw'a kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2027 kwa kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nzikayonĩ sya kũtata kũvĩndũa ũtongoi ũla ũtaĩlĩte. Ũkũlyo ũũ waumwa nĩ mũthembi Julius Mũthamba wa kĩvalo kya Kabati kavindanĩ kala meethĩwa na ndambũka ya mũika na wa mũĩkĩĩo wa Katholeki Kitui ya ũthũĩlonĩ wa sua, vala kũweta kana mwoo wa maendeeo ta wonzu wa ũiiti masivitalĩnĩ kaũndĩnĩ sya Kitui ũkavetwa nĩ ũnyuvi mũseo mwaka ũsu wa 2027 na kũmenda amũika meyũmbany'e kwondũ wa ũsakũani mũnene. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki witũ. Amũika Kitui nĩmendeka kwambĩĩsya ĩseso ya kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2027 kwa kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula. Ũkũlyo nĩ kuma kwĩ mũthembi Julius Mũthamba wa kĩvalo kya Kabati ĩla Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua kavindanĩ kala wethĩwa na ndambũka na amũika ma mũĩkĩĩo wa kanisa wa Kĩkatoleki. Zima tuweze kuchukua kura, wale tumemaliza shule tuchukue vitambulisho, tuweze kuchukua kura ili mwaka ujao tupige kura. Kwa nini kuna umuhimu wa kupiga kura? If you do good election, unachangia elimu mzuri na kazi. Tukipiga kura, we are going to have good education. Kuna changamoto ya masomo, kuna changamoto ya kulipa fees shule, kuna changamoto hata ya pesa ya shule kuchelewa, lakini if we vote well, tutaweza kusoma vizuri. Mũthamba ĩweta kana ũnyuvani wa mwaka wa 2027 nĩw'o ũkaete maũvĩndũku ma maendeeo. Ĩweta kana ene nthĩ nĩmanyamaĩte mũno kwa kũkosa ndawa masivitalĩnĩ, malelũ mathũku katĩ wa maũndũ angĩ. Health care. Health care, matibabu mazuri. Wengi wenu mnajua penye tuko. Ukienda hospitali kutoka hapa Kauwi mpaka Kitui, hakuna dawa. Na dawa imekosekana kwa sababu ya uongozi mbaya. Na kwa hivyo, tukipiga kura vizuri, tutachagua viongozi ambao hawaajiri madaktari wanakuja kutuibia dawa, kwa sababu kama kuna wanaangalia vizuri, tutaenda hospitali tupate dawa. Ĩngĩ Mũthamba nĩwendete ateti kũeka kũtũmĩa amũika kũtwaĩsya nduuthĩ mĩkutanonĩ ya ateti ala angĩ. Na ũnĩ woo wĩtengemea maũndũ ma yasuo na kũu twĩka mekĩe maũndũ ma violence. Ethĩai tũkwatĩa kĩla tũnonie kũya Homa Bay. Tũkona ũndũ siasa sinatũmĩie ta goons. Vai kĩndũ kya ũvitho yu, ve na goons sya silikalĩ na ve na goons sya upinzani. Kĩla andũ mena nguni syoo, na thĩna metũmĩa syana, na kũu twasya atongoi onthe, me ngalĩkonĩ ya silikalĩ, me ngalĩkonĩ ya ũpinzani, maeke kũtũmĩa syana katika kaũ na kwĩkĩanĩsw'a na kũtumwa na syana syasya thayũ na andũ ala angĩ. O na wĩ o vo, mũthembi ũũ nĩwenda President William Ruto kũeka kwĩkĩsya ndeto President ũthũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta na atongoi kũeka kũtũmĩa ndeto itonya kũete mingĩanĩsyo na ithokoo vaa nthĩ ya Kenya. Kwĩkany'a ndeto kwa President Ruto na President Uhuru Kenyatta, the retired president, na andũ moo kwĩkany'a ndeto makwete kwingĩanĩsya andũ. Na nĩtũkwasya Ruto mena Kenyatta na atongoi, ũmwe nĩ sitting president, ũngĩ nĩ retired president. Mayamba kwĩtĩkĩla kwĩkanĩsya ndeto nũndũ wa kwĩthĩa ũmwe e represent kabila ĩno vyũ ya Kikuyu, ũngĩ nĩ ya Kalenjin. Na twaingĩanĩsya andũ asu, twĩthĩa twananga nthĩ, na kũu twasya me exercise a lot of restraint. Wĩthĩe ti lasima masũngĩane ndeto imwe in public, nũndũ ũu makwĩka meka kwingĩanĩsya andũ, na kwoou matate kwĩthĩwa peacemakers, nũndũ nĩ statesmen, matonye kũete ũseo na maeke kwenda kũtũmĩa ndeto ila sitonya kũete mĩvalaa katika nthĩ tũkĩũmbanĩsya ũsakũani. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Maũvoo asu make Onesmus Kyalo nĩmo tũvikya mũthya wa maũvoo maitũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ndũkathi vaasa, nĩtũkwĩthĩwa twĩsyokethya na maũvoo ala me nthĩnĩ wa mathangũ maitũ ma ũmũnthĩ. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania.